Tini Sonibar, bai khe thik somoi yo, yaphang ching yo msu souh ri ye, chung kaham khe Isor ni kau samo chung sa ye, khaphang wo mainang kha nai ni khe ye, joto ha no ang khe mchu yo, ang ye skang thero, chini soinai no somoi khulao ye ri ou. Khe skang thero khakchangma chuh khe ma tongphi ou, le, chini pha no pho, chung bai pal khe ye, mondri hahphi ye tongphai mi mo rao. Khe joto mondoli pho, ro para khoni no pho gbangther khe nuhphi ye, narwai pho, keha pho no oro wo, aring aring ma le tong ya khe, bo somoi no na ye phai dei, bo somoi no, ma khe nai tongsi phaiphi ye, somoi na si phaiphi mo mi, betha khe khakchang ye ma tong ou. Khe bo joto suh, chung no tui dule tingnai tini krung ye Sonaton Isor, bung no khakchangmo kau sa ye, tini yo bo chini somoi yo, are na. Khe tini nougkha sakol phehbama Sonibar phung ai ha, tini khe batailaimo tongnai, sari yo khe report form sakhouhlaimo tongnai. Aro mi bono taoh wo, khnama khe na, Singhasona chouhnai Suijoram sa, Asapara ongnai, Dokhina phaisanai, Jondi Chorkhi Naisingpara ongnai, jo khulaonai, Koisorung Apheto, Kemchiwala ni ongnai, bo ni bislei yo khe time point yo sa ye tong ou, Pratap Singh, bung join, Apheto, Kemchiwala bung ongphinai ha, Isor kau sanai, tini yo khe, boro tini yo khe soi tong khe Srichon Rongsa, arpho boro skang skang pho chini pha mehma se, boro chung kro lai se, bo chini pha no chung khoma se ou. Khe jon thanngmo pho chini pha ni yak nung nai. Khe sari yo ni nalai phi na, Suijoram sa, Asapara Singhason Dokhina phaisanai, Changkhirai Chongpreng Sibari, jo khulaonai Silpa Timeska, to Tikrima, Isor kau sanai, Rin Kumar Msa, yaphang yarung YCJD ni rang soinai ong ha, jon thangnai Silpa Timeska, to Tikrima ong ha. Taoh jan jan zaga tong ye Isor no khaphang khumbar yaphaih salai ra na. O Sonaton Isor, jani yakchuhmo khaphang khumbar nung no riphaimo, nini yagra yakthar bai nung se lasao ye, nini khuri yo plung plung khe ye, Sonaton, Sonaton ha tornai bai ha warnai ni khe ye, Khaphang khumbar maibi nai sahka bo tre maibi phi nai, maibi ya rao sahka bo buskang wo maibi nai khe, Isor nini asirbad ang saing ou. Khe taoh wo joto ha, Isor ni jokloh nai khe Isor no sung salai kha na. O Sonaton Isor Apa Ram Raja kchuther tothe ha himba. Tini thumtor, mai thumtor. Joto nini bsa rao phainai ni sahka wo, nung naimo kaham bai khe ye, je thing zaga je zaga, haphung juda bai tui juda ni phainai himba. Nung tuithe tuidul ye timo bai khe ye Isor, ro chini Kainchola para Assam wo joto souhphaimaimo rao. Isor nini phaing bai, nini sukti bai se. Himba bo thumtor himba somai ksung ha wo, bsing bai phathar nosto bai gondogol kroi khe ye, joto ni sahka wo, jani khaphang bai jan giya no Isor nung se tuidul ti phai di hing ye, Isor nung no ma saingsa ou. Himba tini yo nung no saingsamo sakro sadera tongna si khe Isor nung se phalao khoma khe ye, himba nini salam patha kauthai kthar maisimo tongsinang si khe Isor, joto Sonaton rao sahka wo nung se asirbad ri tini khe nini asirbad ang sai ou. Soito Sonaton Isor ni mmung bai ha tongnang thou, ha wanang thou. Asirbad, asirbad, asirbad. Man khe joto ha bahcha ye chámung ha chálai na. ya.